Veliki pozdrav idi za Kraljevića, veliki pozdrav idi za Aleksu, veliki pozdrav idi za Mihajla, veliki pozdrav idi za Rijada, veliki pozdrav idi za Leona, veliki pozdrav idi za Joku i veliki pozdrav idi za samo sekunda Amru. Tako da, brat mu, moje braće, ukoliko i ti možda želiš pozdrav u nekom od sljedećih videa, zaprat me na Instagramu, link je dole u deskripciji. Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecraft skrivača, da, dobro ste me čuli. Ali prije svega imate svega 5 sekundi da lajkujete ovaj video, da se subscribeujete na ovaj kanal i da upalite to zvonce. Ako to znači stignete, dole u komentarima napišite hashtag jesam i neki će dobiti srce u komentar. Pa idemo, 5, 4, 3, 2, 1, to je to koje je htio stiguje, ako nije htio šupak je, pa jednostavno što ne proziva hejtere, bravo. Uglavnom, braćo moja, znači igrao Minecraft skrivača, nije zajebancija, znači nije clickbait, istina je, znači 100% istina. Danas nije niko sa nama tu, jebi ga, šta da se radi, ova Impe nije trenutno tu, ali bit će videa i sa Impetom, ako vi podržite ovaj video, znači bit će Impe i ja ćemo da snimamo Minecraft skrivače. Uglavnom, danas smo na Hive-u. Znači, probao sam na Mineplexu ovo ono, ali realno gledajući na Mineplexu, znači, ono, skroz slabo igrača ima i ne znam da li... Ali ne znam da li uopšte i postoji hide and seek na Mineplexu, ali ne veze, znači idemo tamo gdje je provjereno i vrijeme je da odmah krenimo. Nećemo se previše zadržavati, odmah idemo u lobby, odmah idemo da iskidamo, odmah idemo druže, ma idemo odmah po... Idemo odmah po tu pobjedu. Nego kako ste mi vi, pišite kako provodite ovaj ljetni raspust, da li vam je super, da li se družite, družite se, braćo moja, družite se, znači, 100%, znači, iskoriste ovo ljeto, znači, iskoriste ovo ljeto, maksimalno ga iskoriste, poslovno kad krenete u školu, boli vas uvo, znači, ono, odmorili ste se, uživali ste, družili ste se, gledali ste Šoneta, šta još, nemam pojma, druže, trudim se, trudit ću se da čitav ovo ljeto budem aktivan, znači po pitanju klipova i to je to, ajde, hoće li ovo početi, šta ja čekam ovoliko, pa je li ovo normalno? Pa ovi izgleda ne znaju da sam ja druže pro u skrivačima, šta se ovo dešava, vidi ovo, šta se ovo dali, bal, šta je ovo, braćo moje, šta je ovo, borazeru? Ajaj, joj mapi, joj što mogu ja tako glup blok izabrati, znači, ma to nije moguće, a možda i nije glup, šta, sad ćemo da vidim, mogu li, jao, dobre, mogu ovdje nekako, a? Evo ovdje, braće, aj, ne mogu sunce ti jebe, izgori, brat moj, dobro je, živ sam, šuti, nije što ne igrao Minecrafta 1000 godina, zna, to, brat moj, o, dobro, učinilo mi se da je rekao još neko tu sa mnom, međutim nije, idemo lagano, znači, već me niz prvog pronašti, druže, u šonetovom stilu, samo ću vam reći jedno, a to je da nisam spavao i da sam malo prebacio, razumiješ, malo više sam prebacio i zato sam tako hiperaktivan u ovom videu. Nadam se da me neće bavati mikrofon, pošto razumiješ, nešto me sad počeo zezat mikrofon, ne znam koji mu je k, ali bože moj, o tom potom. Ovdje trenutno, znači, može se primijeti, to jest da se primijeti da sam ja ono doktor, imaju još 4 minute da me pronađu, ako me ne pronađu, a neće me pronaći, znači to je to, on su završili svoje karijere, što ne nastavlja, što ne ide dalje. Hej, Zoro, Zorice, oj, evo ga, jebem ga u usta, bježi budalo, bježi majmune, bježi, mogu li ja kako se ubrzati ovdje, oj, ganja on mene, braćo moja, oj, ganja me, pomažite, nemojte zajebavati, halo, joj, gotovo, ufati on mene ovdje, on, oj, možda i nije, opa, ma druže, baš Šonet skače, pa gdje će on na Šonet, ajde realan bud, gdje će on na Šonet, znači, gotovo, ne može on mene naći, ma ne može, oj, evo ga, oj, bježi, oj, bježi Šone vam, aj, mogu li ovdje kako, ne, vidi ovo, oj, vidi sranja, oj, ovdje, oj, evo ga mjesto, pa znaš kada će me naći, neće me nikad naći, pa 100%, braćo moja, znači, da mi uđi top 10, to bilo top ova, ali o tom potom, znači, uspio sam se izvući, ne znam ja kako, nemojte me ništa pitati, sve ste vidjeli, sve ste čuli, uglavnom, takva je kakva je siću, nadam se da me ovdje neće skontat i nadam se da ovdje još ne ima, ono, nekog slučajno, okej, znači, petaro njih traži, oj, evo ga. Oj, čuči, Šone, čuči, nemoj skakat vam, nemoj, to je to. Oj, šupka, vidi, onaj se izvuče.
Pa je ovo u redu? Onaj se izvuče, mene ubi. Pa jebem ti fes igricu, pa je ovo moguće? Pa šta se ovo dešava? Pa šta je ovo? I sad ja moram lovit. Pa gdje je onaj majmun, sad ću ga naći, ubiću ga tribit. Pa hoću životan. Pa hoću 100%, brat moj. Pa gdje je ovaj, da nije ovo slučajno. Nije, znači dobro, idemo, znači tražimo onu budalu, tražimo, ovo nije dobro, tu usti šupčino, pa znači tebe šunajem da si još toliki, hej mišu mali, nemoj se sa mnom igrat, nadam se da ga je ovaj bot ubio, znači ako nije, jebi ga, brat moj, bukvalno je jebi ga, okej, da vidimo, nije ovo, dobro, ovamo, ovo vidi, eno ga šupka, pa sad stiče tebe šone, pa burazer, nije ti ovo trebalo, znači trebao je šone da pobijedi ovo, ali bože moj, ti si me znači prodao, sad je vrijeme da ga stignem, ali kako se Tarzan popeo do gore, da je men znat, pa ljudi moji bolam, pa šta ja igram ovde, oho, stan, sad ću ja popit, pa on misli, on jedina budala što se može penjat, evo Šoneta druže, pa evo Šone, kad igra u Minecraft, on nije znao za Minecraft, šut Šone, nemoj se prukat, šut Šone, znam ja, braću moje, da vi volite kad Šoneta ovako prebaci, kad je Šone previše hiperaktivan, ali jebi, vidiš, šupkaješ me, braci, pa ljudi moji, pa jel ovo je Minecraft, kakav sam ja lovac ako mene može ubrat mu? Pa ne, realno, gdje je šupak, ja ga ni ne vidim sad. Ma on je tu neđe zaštekao, eno ga. Dođi, odi. Tu usti neđe, on je kamufliru ovde. Halo? Ma nema njeg braćo moja nigdje, znači, evo ga, to je to, odi. Pa šta je ovo, bolan, ne mogu ga udar, pa kako? Ma ne, ovo nešto nije normalno. Ovo nešto nije normalno. Drž ga iza. Halo, konju. A budale, brate moj. Pa gledaj malo šunju jedan. Gledaj, pa ja ovu budalu moram sad ganjat čita meč. Pa ganjat ću ga, do duše nije baš čita meč još 30 sekundi. Sad on uzeo high ground, gotovo sjebu me viče. Sjebu me, a možda i nije. Gdje je li pao? Ne vidim ja njeg, ne vidim, to u razeru, aman da smo mi ovu izgubili, aman što smo igrali smo, ali... tu si, dođi vam. Pa da je u, riješi ga, iza, o, konju. Vidi budali, pa 4 sekunde. Neću ja na, ne ubija na kraj ovog. Jebaj ga, šta je tu je, brat mu, i otigrat ćemo još jednu partiju, i to je to. Alo, lobby jest odrađen svaka im čast, ma 100% druže, ma 100% ljucu izdominirali, znači, gotovo druže, ocjena od 1 do 10, znači, ma stotka realna ocjena neka, ovaj, ako im dam 99 nije u redu od strane mene, tako da stojaju u pitanju. Šone, bratine, dobro si ti pukao, ali volite vi, bratne, kad Šone pukne, ta prebaci, pa to je sigurno. Inače, još jednom ću da kažem, ako me neko nije zapratio na Instagramu, obavezno neka to uradi, znači, link je dole u deskripciji, znači, sad i odmah, nemoj me ništa pitat. Ali izgleda da ova partija nikad neće da počne. Ne, tako da možda da odjavim ja video, šta vi mislite, jel možda, aj probać, znači, slušaj me ovako, znači sakriću se i u roku od 20 sekundi, ako me ne pronađu, ja sam pobjedio, izlazim iz igre i to je to, kratko i jasno, znači u Šonetovom stilu, što se kaže, ušao, izdominirao i izašao. Ma druže, pogledaj mi mjesta, ovdje ako me ne nađe u roku od 20 sekundi, Šonet pobjedio i to je to, jel tako, pa tako je, ne zajebanci, kad Šonet igra, Šonet i šta dobija, tako je, znači ajmo sad brat, ma ovo je pobjeda moja, osjećam je u rukama, je znači u rukama je tu, ok, znači imamo još, znači ajde do 30, kad bude 4 minute i 30 sekundi i to je to što ne već pobjedio i onda možemo, ne znam nija šta, ovaj otis malo trulovat ovog, razumiješ, što nas traži sikera i to, ma ja znači ne znam staći nikad, ok, ima još, ma ne, ja sam već pobjedio, ma ne, ima njemu je ostalo još 5 sekundi, ma gotov je on burazer, vidiš ti budali, pa eti budali, eto sad od toga trulovat, majmun me nije vidio, dođi vam, dođi konju, halo budalo, dođi vamo, evo mene iza, ooo, šunja, marš govno jedno, marš, bježi budalo. Oj, ubi me, eto, hoće se što ne zajebavat, ali ne vezi. Uglavnom, braću, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se na ovaj kanal, to je to. Veliki pozdrav, Šenta, mi se vidimo i čujemo šta uskoro. Poj!